Community Based Rehabilitation Network Timor-Leste, liuhusi programa promove oportunidade ekonomia sustentável no influénsia polítika ba asuntu komunidade husi labarik feto no ema ho defisiénsia, ne'ebé apoiu husi governu amerikanu, ho objetivu atu hasa'e ekonomia ne'ebé sustentável no inkluzivu ba feto no labarik feto no ema ho defisiénsia sira, inklui komunidade sira liuhusi oportunidade kapasitasaun inovativu produtu ai-kulat mutin, ne'ebé daudaun ne'e lansa ona iha suku Matai, postu administrativu Mokatar, munisípiu Covalima. Partisipa iha lansamentu ai-kulat mutin iha suku Matai, tersa-feira ohin, Diretór CBRNTL, Norberta Vicente Soares da Cruz hateten, ai-kulat mutin ne'ebé prodús husi grupu Ajuda An iha suku Matai, ne'ebé harii husi ema ho defisiénsia sira, no feto no mane sira mak moris ho kondisaun normál, inklui joven sira. Ai-kulat mutin ida-ne'e prodús husi grupu Ajuda An sira, grupu CBR, grupu Community Based Rehabilitation Network, ne'ebé mak mai husi ema ho defisiénsia, sira-nia família, inklui feto mane, ema ho defisiénsia sira. I produsaun ida-ne'e sira maka halo, no ohin loron lansa iha Covalima. Nia hatutan programa ne'e implementa tanba hetan apoiu fundus husi Embaixadór Amérika iha Timor-Leste, ho montante osan 30.000, ne'ebé jere ba tinan ida, liga ho prevensaun violénsia hasoru feto no labarik feto sira. Fundus husi Embaixada Amérika, liuhusi fundus ki'ik ne'ebé mak apoiu ba NGO lokál sira atu bele halo kapasitasaun ba iha komunidade, liga ba prevensaun violénsia hasoru feto, labarik feto. Tan ne'e mak CBRNTL ninia parte haree liu kona-ba oinsá bele promove sustentável husi grupu Ajuda An sira, liuliu grupu feto, labarik feto, joven sira i ema ho defisiénsia. Programa ida-ne'e iha fundus 30.000, 30.000 ne'e ba tinan ida. Iha fatin ne'ebé hanesan, Prezidente Grupu Ai-kulat Mutin, Aristo Martins, orgullu no kompromete sei esforsu nafatin hodi hetan susesu iha futuru. Ha'u orgullu tanba ho ami-nia esforsu an ne'e to'o agora bele lansamentu. Ba oin ami haforsa an nafatin. Aristo informa, Grupu Ai-kulat Mutin iha suku Matai, postu administrativu Maukatar, iha membru hamutuk ema na'in 34, kompostu husi ema ho defisiénsia no ema la ho defisiénsia, ne'ebé akumula husi grupu tolu, Grupu Cruz Minarai, Haburas Moris no Hakbiit. Mane ami-nia grupu ne'e tolu, nia totál ema 34, inklui ema ho defisiénsia, no mós ema la ho defisiénsia. Ne'ebé iha ne'e mane, ema ho defisiénsia mane haat, feto ho defisiénsia lima, depois mane la ho defisiénsia hitu, feto la ho defisiénsia 16. Iha Covalima, aleinde grupu iha Matai, iha mós grupu ida iha suku Kasabauk, postu administrativu Tilomar, maibé tan difikuldade, grupu ne'e paradu, maibé diretora ne'e iha esperansa ba futuru, ema hotu liuliu ema ho defisiénsia nafatin iha inisiativa hodi harii grupu rasik. Entretantu, iha lansamentu kolleita ai-kulat mutin iha suku Matai ne'e, enkarregadu negósiu Embaixada Estadus Unidus Amerikanu, Tom Deli hateten projetu ai-kulat mutin hanesan programa pilotu ne'ebé mak implementa ona iha Covalima, no fó benefísiu ba komunidade sira maski ho fundus ne'ebé mak ki'ik. Reportajen Zana Cardoso.